From north to south, the long coastline of Japan cultivates diverse local lifestyles reflecting their unique geographic conditions. People live in harmony with the sea by combining their traditional wisdom with scientific knowledge. We call these coastal areas, where the sea and human beings are intimately connected, Satoumi. Osamu Matsuda, Professor Emeritus at Hiroshima University and one of the leading experts in Satoumi, explains the term. 里見って言葉はだんだん市民権を5つはあるんですけども、比較的新しい言葉考え方なんですけども、もともとはその里山という言葉があって、里山というと大体皆さんイメージが湧くかと思うんですが、その海版的なものですが、単に自然の海とかいうよりは人の生活、里と結びついた豊かな海っていうのをイメージしていただけるといいかと思うんですけども、戦後の50年ぐらいでですね、日本各地のその沿岸域はいろんな環境汚染ですとか公害とかで、だいぶ環境破壊とか、あるいはその生物がいなくなる、魚取れなくなるというようなことがあって、それに対してもう少しその人間が海と関わりながらですね、豊かな海を、いろんな生物が住めてお魚も利用できると、そういう海を取り戻していこうというような、昔の豊かな海がイメージにありますが、それを新しい形で作り直していこうというのは、大体そういうイメージでいいかと思います。The seas of Japan face various problems, such as the depletion of marine resources and loss of biodiversity. However, there are some people who are embracing their bond with the sea to protect and regenerate their Satoumi. Shiretoko Peninsula, Nanao Bay, Hegura Island, Hinase Town, Ago Bay, Shiraho Community. The conservation activities in these 6 locations hold the keys to understanding Satoumi. We welcome our guide, Professor Matsuda, as we set out on our journey from the north to the south of Japan, visiting the Satoumi of these 6 coastal regions. Shiretoko Peninsula in Hokkaido is one of the 3 Natural World Heritage Sites of Japan. The heritage area is from the center of Shiretoko Peninsula, extending up to the tip of the cape and its surrounding waters. The name Shiretoko is originally from the Ainu word shirietofu, which means land's end. Raosu lies on the east side of Shiretoko Peninsula and faces the Nemuro Strait. With its history of abundant marine resources, it has prospered as a fishing town. When the ice drifts reach the shores of Raosu, this has traditionally been the season for walleye pollock. In the 1980s and 90s, walleye pollock accounted for more than half of the fish caught in Hokkaido, peaking in 1989 at 110,000 tons. However, the walleye pollock catch rapidly decreased. In 2010, the total catch of walleye pollock barely reached 10,000 tons, less than 1/10 of the historical peak. Mr. Kawakami, chairman of the gill netting committee during the historical peak, recalls those days and how abundant their catches were. 船も今みたいに大きい船でなかったからだけども、積み切れなくてそれこそ人にくれたり危ない場切ってやったりそれぐらいかかりましたよ。その頃はあれだね、そう網2本だからね、2本巻く時はもうあと氷やったりすれば遅くなるしね、それこそ夜中まで魚外しちゃって終わって帰ってきて風呂入る暇もなかったんでいかないな。若い人までだらもう2時間ぐらい寝ては、あの頃でも何時5時頃出航だからもうそれこそ夜中10やって3時頃帰ってきては、そんなの何日かありましたね。いやあの頃はそんな不安はなかったわね。The walleye pollock fishing industry began a steep decline. Because of this, gillnet fishers began collaborating with researchers to try to protect and conserve their natural resources.
3月になれば産卵もするから、そういうのを残すのに、切り上げ、それこそ終了時期をどんどん早めたね、あの頃は。腹水子なるから、そういうのが多く取れる場所を主にやっぱり金炉にした方がいいんじゃないかということで、そして値段的にももう水子なれば価値も下がるし、したらそれは、そこは網刺さない方がいいんじゃないかということで、部会で決めね、スケソ部会っていうのがあるもんだから、そういうところで決めて、そしたらここを金力にしようっていうことでね、それは毎年実施してるはずだ。To improve resource management, there has also been an effort to reduce the number of fishing boats. In 1988, there were 193 boats with walleye pollock fishing rights. Now, there are 83. この量だら本当に間はな、漁師も食っていかいないから、もうどんどんやっぱりやめる船いると思うんだけど、やっぱり寂しいよね、本当に。The walleye pollock fishers began a cooperative system in which 5 boats form a group, with 1 boat suspended from fishing at a time. This approach aims to manage natural resources in a sustainable way, while also reducing operating costs. こいつは俺です。そう少しね紙にあると思うんだけどね。今ボンデに着きました。ここ俺とこいつさんの並んでんのかな。これ俺の紙に4本、紙置きに4本見えてるよね。Even though the number of walleye pollock fishers has decreased, Junji Kawakami took over from his father to become the captain of the boat Ebisumaru. 今日見た感じなら網がガラガラ、何も魚なんてかかってないんだけど、蘇生料金の時ならもう網いっぱいもう魚がかかってきててね、船いっぱいもう隠れる膝上ぐらいまで魚って感じでしたよね、昔は。俺が漁師やった何年目かな、21年経つんだけど、漁師やった1、2年はそういう感じだったんだけど、徐々に減ってきましたよね。流氷来ると魚も一緒に来るってよく言ってたんですけどね、最近はもう流氷来たらもう泥しか網にかかってないっていうか、魚もいないですね。将来的には厳しいと思うけどね、厳しいんだろうけど、取れてほしいですね、魚はたくさん。どうなっていくのかわかんないですけど、昔みたいにやっぱりいっぱい魚取れるのだったら嬉しいですよね。As the number of walleye pollock decreases, fishers are embracing different ways to manage resources in the hope of regaining the bountiful catches they once enjoyed. Despite the decline of walleye pollock, the sea around Daosu is still a bountiful fishing ground. The year-round catch includes not only walleye pollock, but also flounder, Atka mackerel, salmon and squid, proudly producing some of Hokkaido's largest hauls. The walleye pollock gill netters are not the only ones in Daosu working to protect resources from total depletion. ウニもね、元はね、1日の取る数量も何も決まってなかったんですよ。自分で打て次第で、要はなんぼでも資源の豊富な頃はそれでよかったんですけど、今これ何年かで結局昆布との兼ね合いがあって、天然昆布あんまりウニを増やしちゃうと天然昆布が食べ過ぎちゃうので、その辺の兼ね合いがあって今ちょっと資源的に少ないんですよ、はっきり言って元よりはね。1日の取る数量を今50キロかも1かもに決めて、74、5世紀操業して当たってますけど、そうやって決めて操業してます。もう操業時間も決めてますけどね。禁漁は7月1日から8、9月いっぱいね、禁漁。7月からやっぱり産卵時期なんですよ、ウニもやはり。産卵時期のものを取っちゃうと結局はね、子孫を残すウニを取ってしまうことになるんで、次の世代のウニがなくなると結局はそれを取り上げちゃうことでやっぱり資源なくなっちゃうんです。In
addition to local and national government regulations, fishery businesses in each region have established strict protocols that determine the fishing season, fishing and harvesting times, fishing grounds, as well as the types and size of fish and shellfish that are allowed to be harvested. 今出港ちょっと流氷見ててけで、そっかそのロス川の沖のその近いやつ行くべ。あらわし集まってるとこ見てけで。はい了解。あ、すぐ。もうすぐ流氷だよそれ。In Laosu, many people make their living from the sea. Some have quit fishing but maintain their connection with the sea. Building on their marine knowledge, many have taken on jobs related to ecotourism. Masato Hasegawa, captain of the tourist boat Evergreen, is one such person. He was born into a family of walleye pollock fishers and kelp harvesters. 経営はやっぱりスケソンがダメになったから、漁業が衰退してってね、やっぱり先細りだし、将来展望がね、自分ではないと判断したから、それでは思い切って転業したんですけどね。漠然とやったんじゃなくて、やっぱりそういう海っていうのはやっぱり俺たちの得意なとこでね、ラオスのやっぱりこういう豊かな海っていうのがあったから、他のとこでは考えないですよこれ。最初から陸の仕事は考えてなかったから。沖縄だなわし。このエバーグリーンっていうのはね、うちの漁船が長栄丸だったんでね、長く栄えるっていう意味だったんで、それでエバーグリーンにしたんです。漁業はやめたとはいえね、やっぱりそう親が、じいさんや親たちがずっと続けてきた船の名前だったからね、それを続けようと思って、こう名前は変わってね、船の形も変わったけどね、やっぱりいつまでもね、やっぱりそういう苦労してこうやってやってきたものをね、ずっと続けてね、子供たちにも残していこうと思っていう、そういう思いでこのエバーグリーンにしたんですよ。今日はわし動き行くていい。先におじろわしだけどね、今日おわしがする。今日おわしがもう果敢に突っ込んでくる。おじ入ったぞ、おじ入ったぞ。やっぱりね、この少ない資源をやっぱりみんなでやっぱり取り尽くさない程度に温存しながら、こう続けなきゃダメでしょうね。僕らこの観光業をやってますけどね、漁業がダメになったらこれもダメだと思ってる。このラオスに漁民がいなくなったら俺たちの観光ももう終わりだ。結局クジラとかシャチ来るでしょ。食物連鎖のつながりだから。そうでしょ。魚がいなくなったらそれを追うものもいなくなる。ね、クジラもいなくなる、シャチも来なくなる。結局ね、漁業がダメになった途端これ全てダメですよ。At Shiretoko, efforts continue to protect the ecology of the Natural World Heritage Site while maintaining a stable fishing industry. Near an active volcano in Japan's northernmost prefecture of Hokkaido are taking on a challenge. They're participating in emergency drills at night and in the snow. And the skills they're learning could save their lives if disaster strikes. Authorities raised the alert level for Mount Tokachi by 1 notch in December. They say volcanic activity has been gradually increasing. Kamifurano town lies west of the peak.
They fear if the volcano erupts in winter, snow could melt and quickly flow down while mixing with mud. During an eruption in 1926, massive mud flows destroyed houses and other buildings at the foot of the mountain. 144 people were killed. If something like that ever happened again, officials estimate mud flows could reach plains in 20 minutes. 320 people are taking part in the first nighttime drill in 2 decades. They moved to the shelter within 20 minutes of the initial announcement. But some of them are concerned that they may not be able to evacuate if an eruption happened in the dark. If mud flows hit our area at night, we won't be able to survive unless authorities quickly detect them and alert us. The first nighttime drill in 20 years shows people cannot take action without practice. Holding such a drill again and again is the key. Local officials say they'll need to do more to ensure people here get the information they need to get to safety for the time when the practices stop and the evacuation becomes real.